І важлива наступна тема. Депутати Державної Думи Російської Федерації більшістю голосів ухвалили звернення до Володимира Путіна щодо визнання незалежності самопроголошених ЛДНР. Депутати розглядали дві постанови. Одну подала Комуністична партія Росії ще в січні. Вона передбачала спрямування звернення про визнання цих анклавів одразу до Путіна. Другий проєкт з'явився 14 лютого. Його подали депутати від путінської партії «Єдина Росія». Вони пропонували не одразу звертатись до Путіна із проханням визнати анклави ЛДНР, а спочатку провести консультації з Міністерством закордонних справ Російської Федерації. Зрештою, депутати Російської Держдуми більшістю голосів ухвалили таки більш радикальну постанову і тепер мають одразу направити звернення до Путіна. Визнання Російською Федерацією цих так званих ЛДНР буде розцінено Україною як вихід Росії з Мінських угод, заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Щодо можливого визнання Російською Думою так званих ЛДНР, хочу ще раз нагадати незмінну позицію України. У разі ухвалення рішення про визнання Росія де-факто і де-юре вийде з Мінських домовленостей з усіма супутніми наслідками. Ми вже попередили про цю позицію наших партнерів. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, а ми з вами знаємо, що сьогодні відбулася зустріч федерального канцлера із президентом Російської Федерації в Москві, підтвердив, що визнання Росією так званих ЛНР та ДНР порушило б Мінські домовленості, а президент Росії заявив, що країна, цитую, має зробити все, аби вирішити проблему Донбасу, але виходячи саме з Мінських домовленостей. З нами зараз на зв'язку Сергій Гармаш, член української делегації в тристоронній контактній групі з мирного врегулювання конфлікту на Донбасі. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Добрий вечір. На вашу думку, що відбувається, чому Державна Дума це зробила? Звернення до Путіна про визнання так званих ЛДНР. І зробили це, до речі, синхронно із візитом федерального канцлера Німеччини до Москви. Ну, я не уверен в синхронності, поскольку, скажем, візит канцлера, мне кажется, був недавно, скажем, определился, да, в связи с напряженностью на наших границах. Рассмотрение обращения или инициативы депутатов, да, российских коммунистов, оно планировалось недели три назад, еще, по-моему, на 14 число. Поэтому здесь, возможно, нет связи между этими событиями, но есть связь, скажем, с тем, что вообще происходит на нашей границе, с позицией России вообще по отношению к нам и к Западу. То есть я считаю, что рассмотрение Госдумой этого постановления – это одно из мероприятий по созданию напряженности в мире, вот на наших границах, такое же, как скопление войск, такое же, как кибератаки, такое же, как выражение там всяких ультиматумов НАТО и Соединенным Штатам. Это все, скажем, звенья одной цепи. Поэтому обращение Госдумы не есть еще признанием, скажем так, решение будет принимать Путин. И судя по тому, что он сегодня просил на пресс-конференции того же Шольца, чтобы Германия и Франция повлияли на украинскую власть и, скажем, власть выполняла Минские соглашения так, как их видит Россия, то, наверное, он еще не утратил все-таки надежду заставить нас выполнить Минские соглашения в их трактовке. Поэтому вряд ли он быстро, как минимум, подпишет эти соответствующий указ. Я думаю, что вообще не подпишет, скорее всего. То есть он будет лежать на столе просто как элемент давления на нас и на наших западных партнеров. А вот признание, мне кажется, невыгодно. Единственное, что я допускаю вариант действительно признания России, ДНР, ЛНР, так называемых, только в случае, если Путин разуверится в том, что он может повлиять на Украину. Вот если действительно вот военное давление не сработало, да, это уже очевидно. Там давление через западных партнеров не сработало, я надеюсь, что это тоже будет очевидно, что там кибератаки не сработали, попытки по стабилизации ситуации через там спецакции, спецслужбы не сработали. Вот тогда, в принципе, он может пойти на полное изменение политики России в отношении Украины, которая строилась на конфликте на Донбассе. Признать этим фактически убить Минские соглашения, да, но начать какой-то
конфликт, который будет иметь более интенсивный характер, чем сегодня военный конфликт, я имею в виду, и будет более затяжным, и будет ослаблять таким образом Украину. Но, пане Сергію, я дуже перепрошую, про наслідки такого варіанту розвитку подій ми поговоримо вже за кілька хвилин. З нами на зв'язку зараз Сергій Гармаш, член української делегації в тристоронній контактній групі з мирного врегулювання конфлікту на Донбасі. Шановні депутати Держдуми Російської Федерації, більшістю голосів сьогодні ухвалили звернення до Володимира Путіна щодо визнання незалежності анклавів під назвою ЛДНР. І ми говоримо про наслідки, можливі наслідки цього рішення. З нами на зв'язку Сергій Гармаш, член української делегації в тристоронній контактній групі. Пане Сергію, реакція України вже є відомою і зрозумілою. Зокрема, міністр закордонних справ сказав, що такий факт, якщо Путін підтвердить своїм підписом це звернення Державної Думи, буде розцінено Україною як вихід Росії з Мінських угод. А подібної реакції можна чекати і від наших партнерів. Отже, чи справді це може призвести, якщо ми говоримо про такий сценарій, скасування Мінських протоколів? Ну, однозначно, якщо Росія признає ДНР, ЛНР независимими государствами, то, звісно, и Минские соглашения, и Минский процесс на этом закончатся. Собственно, они не будут иметь смысла, поскольку никаких ДНР, ЛНР в минских документах нет, там есть ОРДЛО только. А во-вторых, целью Минских соглашений является восстановление территориальной целостности и суверенитета Украины на оккупированной территории. Если же там появляются некие независимые государства, то уже не может быть речи, скажем, о Минских соглашениях как мирном процессе по урегулированию этого конфликта. То есть это будет означать, что Россия вышла из мирного процесса по урегулированию конфликта на Донбассе. Независимые псевдогосударства, я бы сказал, які, можливо, визнають ще кілька країн, ну, таких як Венесуела, наприклад, до прикладу, так? Можливо, можливо. І що, як може розгортатися ситуація вже за відсутності мінських домовленостей, як ви вважаєте? Ну, я же начал говорить, что тогда, скорее всего, Россия для того, чтобы сохранить, скажем, конфликт на Донбассе как инструмент ослабления Украины, начнет более интенсивную военную операцию по, скажем, захвату вот той подконтрольной правительству территории Донецкой и Луганской областей Украины. Поэтому это действительно может, скажем, нести серьезные последствия, но нет гарантии, что для российской армии или для России эта военная операция будет успешной. И Россия тоже будет от нее страдать. Поэтому не факт, что Путин решится на такой вариант. Все-таки он человек, скажем, мягко говоря, осторожный, да, привык действовать чужими руками. Поэтому вряд ли вот он резко так сменит российскую политику, отправит, скажем, 8 лет в никуда, да, 8 лет борьбы за то, чтобы мы выполнили Минские соглашения в трактовке Москвы. И резко изменит политику, скажем, и потеряет, главное, такой инструмент, как Минские соглашения, с тем, чтобы потом, как Москва надеется, да, имплементировать в наше политическое тело Донбасс с особым статусом и через этот особый статус руководить фактически Украиной. То есть это уже будет потеря для России в том числе. А це лягає загалом в сценарій підвищеної ескалації на наших кордонах? Ось тут війська, ось зараз відбувається те, що зробила Державна Дума, і тоді можливо підвищення ескалації на сході країни. Ну, это однозначно звенья одной цепи, то есть, конечно, это абсолютно связано. И более того, я думаю, что вот то, что было принято, вот это вот, там же было два варианта постановления Госдумы. Одно мягкое, фактически, кстати, подано Единой России, да, президентской партии, но фактически нивелировало это признание. То есть там было предлагалось отправить это обращение на консультации в МИД России, то есть отправить в долгий ящик, иными словами. Но приняли вот это постановление, которое было подготовлено коммунистами. Это говорит о том, что Россия просто повышает ставки, убедившись, что военное давление не срабатывает, что мы не поддаемся на этот шантаж. Она начинает действовать вот еще давлением дипломатическим. То есть это уже реакция на то, что военное не сработало. Россия повышает ставки таким образом. Но цель все та же.
заставить нас выполнить Минские соглашения так, как их видит Кремль, то есть посадить за прямую діалог з Донецьком і Луганськом. Як ви вважаєте, яку реакцію це може викликати як у України, так і у наших партнерів? Чи логічно припустити про посилення санкцій в разі визнання ось цих ЛДНР і взагалі яким чином може змінитись санкційний режим проти Росії? Если факт, то есть если Путин действительно подпишет такой указ, и факт признания станет реальным, то есть станет фактом, то, конечно, я думаю, что Запад вынужден будет отреагировать повышением санкционного давления на Россию, поскольку Запад считает Россию стороной конфликта, и Запад будет обвинять Россию, скажем, в убийстве, извините за выражение, Минских соглашений, да, которые Запад считает, мы все это постоянно слышим, безальтернативной основой для мирного разрешения этого конфликта. Поэтому, конечно, это будет иметь, я думаю, санкционные последствия для Российской Федерации. Дякую. На зв'язку з нами був Сергій Гармаш, член української делегації в тристоронній контактній групі з мирного врегулювання конфлікту на Донбасі. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.